Ua, Vatukoula e Seravu ga, tawa suka vakadua. Au tukituki yani ki na timi ni Fijian Drua, Vatukoula e 30, o Yasawa e 22. Jisu, mo ni na rokovi ga ki na neimami bula, ni neimami vinaka noqu Kalou, o ni vakavuna. Ki na veitokoni na lagilagi da sa mai lumuta, me qaqa tawamudu tu noda timi ni Vatukoula. Kena mataivalu na yacadra meu sereka, ni sa vuya noqu marau ka tawa soreva. Na ilumu talei ki yagodra veitalia meu sega, Vatukoula tu ga, tugi never mind whatever. Onisimo Fonamanu na peresitedi da matalau, e Mori Ratu kei na coach Naitasiri e Rewasau. Manoa na Tarogia, manidia e Lomai na Kaidrau, kei na vunivola o Lewayasi Ana Bogidrau. Lewe ni timi e sevuta o Viliame Taukei duadua, Tomasi Raniu ki na soqo ligo nikua. Da lesu ki Rewasau vei a Senaina Tilivarua, ki Nadaku ni Waimaro o Mataiasi Ucitabua. Waisea Tuicakau mai na koro ko Nasoqo, ki Rewasau tale vei Simione Lewa na koro. Semi na Kedreilagi, Yasawa Sarota Morogo, Apisai na Vatalawe o Keitui Qoi mai Nacolo. Vilimone Bainivalu ki Rewasau saka tale, Iliasa Amenagata e Vouyawa Lemuaqe. Taito Cagi e Nailuva na kena agani vei Ana Manuel e Rewaga Mamate. Jone Vakatale e rogo tu ko Nabawaqa, Viliame Vakamoce me Kadavu Takalaka, Sakiasi Rabitu mai Burebasaga, e Vuisiga Naitasiri vei Joeli Cama. Rusiate Matai e Tamusua o Matalau, Kelemete Katudrau mai Tokou e Ovalau. Lui Belo kei Pauliasi Natorau, Livai Siko na Tuidali mai Matailobau. Suravaki tu na noqu marau ki vuravura, ni sa qai yati na colo, au rokova ka ucuva. Sa noqu na qaqa ka soli sara mai uluda, meda cibi, meda cibi na lewe i Vatukoula. Meu sa na tinia tu na cibi qo ki macawa. Tawa tabonaki noqu marau lai ciri ka nawa. Qo ko lewe vesi ni Matailobau Taurarawa, se o Sleeping Giant Lion One Vece na Yawa. Ia se koya qori na noda serekali namaki tiko ena mataka edaidai, ka kena iulutaga tiko na Vatukoula Rugby Union, ka toqa na serekali qo turaga kai noqu Richa Valibera. Vinaka vakalevu kai ena vuku ni serekali a totoka da rogoca tiko ena mataka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ka ni veisemati tiko mai ena vuku ni sarasara live ni noda serekali namaki, namaka tiko mai ena siga tale ni mataka, dua tale na noda serekali vou ka da rogoca tiko yani ena gauna vata ga oqo. Vakabula tale tiko ga yani vei Ruci Rasue, Yadra Sia, Richa Valibera, vinaka vakalevu kai ena vuku ni serekali totoka ni toqa toka ena mataka edaidai ena kena ulutaga totoka oqo se koya na mai vei iratou na kena serekalitaki tiko na rakavi union na Vatukoula Rugby Union. Ka vakataki kina vei Lepani Tui Nabunawa, yadra vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ke sara tale ga na wekada sa bula mai, vei kemudou tale ga Lepani Tui Nabunawa, vaka kina na veinanumi tiko vei iratou na, vei kemudou na veisemati tiko mai qori mai na Uruuru Settlement ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara vei kemudou, vei Jimaima Joe Brown na ivola. Vinaka vakalevu na vuku ni sema voli tu mai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vaka kina vei Seremana Lowe na Kove, yadra vinaka tavalequ. Vinaka vakalevu na vuku ni sema voli tale tu ga ena mataka edaidai, au sa loloma vakabibi yawa tu yani. Knox Saunders, bula vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ka vaka tale ga kina vei Tima R Vakalele, bula vinaka. Vinaka vakalevu tale ga na vuku ni nomuni veisemati tiko mai. Ka dina taucoko na vuku ni noda serekali oqo na mai vei Richa Valibera, ena vuku ni kena serelaki voli tiko na rakavi union, o ratou na Vatukoula Rugby Union, totoka vou oti ena vuku ni lewe ni noda serekali ka da mai rogoca rawa tiko ena mataka edaidai. Vei Tui Narara Makeresi, yadra re. Ka vaka tale ga kina vei Esther Matawalu, bula vinaka, Simone Banuve, yadra vinaka. Sa vakanuinui vinaka kece tu yani vei kemuni ena mataka edaidai. Ena vaka kina na vuku ni veitavi eso kau ni na veiqaravi toka kina mai yasana qori. Lamu na Iqai, vinaka vakalevu tale ga na vuku ni sema mai. Vaka kina vei Jabis, bula vinaka, Wili Radovu, yadra vinaka. Vei kemudou na veiwekani luve i Viti dou sema, veisemati voli qori mai Melbourne ena mataka edaidai. Vei Richard Paul, bula vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vou tale tu ga na vuku ni sema voli mai vei Ana marama ni Tabua, ni sa bula vinaka. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ni dua na siga vinaka ni qaravi tale vei kemuni. Vinaka vakalevu na vuku ni sarasara live tiko mai, namaka tale tiko mai na siga ni mataka, dua tale tiko na noda serekali ka da rogoca rawa tiko. Ka vaka kina, kevaka e tiko qori eso na nomuni serekali, rawa ni o na vakauta tiko mai vei au ena noqu email address na lela24roko@gmail.com. Se rawa ni na vakau tale tu ga mai neitou Viti FM Facebook page Messenger ena kena rogo vakavuki, e rawa tale ga ni na rogo vakavuli tani vei kemuni ena live ka kina na siteseni na nomuni serekali. Veiza Lawrence, na colo, na cola rara, bula vinaka, bula vinaka kai, vei a Nitia Redi, veisamati sara tu mai Calgary, Canada. Vinaka vakalevu Nitia, yadra vinaka, vaka tale ga kina ena vuku ni veitavi eso ko ni veiqaravi tiko kina ena mataka edaidai, au sa vakanuinui tu ni dua na itosotoso vinaka tale tiko ga vei kemuni mai yasana oqori. Nomuni toka e dua na veiqaravi Lalo Rokocula, kua ni guilecava, rawa ni o ni na vakau tale tiko ga mai na vuku ni veinanumi ena neitou Viti FM Facebook page Messenger ena mataka edaidai. Ko na